Ahoi! Tere jälle! Meil on kopa, meil on koilid, täna paneme nad kokku. Käisime ka Martnas, nagu ilmselt järgnevast klipist näed. Nemad aitasid meid rehvidega, panid meile need alla ka veel. Ülitimmid kutid, mingi vaadake kindlasti nad üle ka, kui teil endal rehvivärke vaja on. No nii. On Martnas poisid? Ei. Nii, me oleme kohal, kus me oleme nüüd? Räägi mulle. Me oleme Martna garaažis. Meie rehvi sponsori juures. Mis me kaasa võtsime? Väljad. Vaata, mis meil on siis. Näita. Open Sesame. Vaata. Vaata, kui kena beebis sinine. Ilus vaip on maas ja puha ja. Sponsored by Wrapped. Kui palju? Ikka saab. Kui palju? Vähemalt 5 euro. No ladna. Kus me oleme? Ma kordan see küsimus. Martna garaažis. Mis me siin teeme? Tuli trehve vahetama, et Martna garaaž on Läänemaal kõige suurem ettevõte, kes tegeleb rehvidega, autoremondiga, kliimaremondiga, mitte ainult täitmisega ja rehvide müügiga. Et kelle rehve vaja on, siis saadame rehvega üle Eesti. Et kõige lihtsam on meile kas helistada või Facebooki kirjutada, siis saame mingi pakkumise teha. Ja alati oleks hea, kui nagu ära mainida, et mis umbes mingi hinnaklass võiks olla, näiteks kui rehvidest jutt on, või on, kui endal on mingid rehvid välja valitud, et siis saame konkureeriva pakkumise teha. Otsime oma meeskonda lisatööjõudu, et kuna me oleme suhteliselt arenev ettevõte, siis alati oleks nagu lisaabikäsi vaja, et otsime pigem selliseid inimesi, kes on varasemalt kuskil võib-olla töötanud autoremondis ja juba omavad mingit kogemust. Aga samas, kui on nagu mingi väga hakkaja mees, kes on asjast huvitatud, siis võib ka ühendust võtta, et saame välja õpetada, ei ole probleemi. No nii, Martnast tagasi. Jaa. Aitäh, Oliver. Aitäh. Nüüd hakkame tööle. Nii, tagumine on all. Yes, päris hea oli teil. Läks valutult suht ju? Yes, päris lihtsalt. Polegi tükk aega nii lihtsalt täitsa kodipaigals. Vahi aga värki. Pole paha. Pole üldse paha. Paneme pappu alla või? No paneme. Paneme.
C-roll. Control. Kui te praegu vaatate, et meil on siin roosed pollid, siis see ei jää selliseks. Meil tulevad siia flantsid ja värgid, särgid. Ja ärge pange kunagi vilgi püssiga kinni. Pärast see kätt enam. Ärge olge nagu mina. Nii, tagumised on korras. On. Nüüd lähme sinna. Nii, Koili tänaval, ilusad pidurikeetad, pluss 5 kilovatti kindlasti, jommikoilid, aitäh Slamedile, aitäh Martna, aitäh TSN auto ja Tesla takso. Oi, need kõige magusamad osad on olla sees, rohkem pole midagi rääkida. Nii, valmista saigi, nii lihtne oligi. Meistrimees on siin. Väga uhke. Koolid näol, pillab on natukene kõrge, aga varsti läheb madalamaks. See on alles kõik ees. See on jah, praegu on põhjusega. Järgmine kord läheb ta meil kapa motor sisse. Nemad hakkavad natuke põnevamaid asju tegema, kui meie siin praegu tegime. Aga seda juba rohkem järgmises osas. Kleepsud on saadaval, lõpuks ometi. Kleepsud on saadaval, merch on saadaval, pusad on saadaval, mul küll pole seljas, aga mul on veel vale, mul on eelmise aasta pusa, hinges südames. Kodulehelt näed, mis meil seal on. Ja. Aga lõpuks ikkagi suur aitäh slammed.eu, suur aitäh Martna Garage, Slammedele siis kollide eest ja Martna Garage'ile nii rehvide kui paigalduse eest. No ja, mingi Martnasse tööle, kui normaalne vend oled. Ja, tervitused Oliver, nüüd tuleb sul väike palju töölis, ma loodan. Ja. Kõik tulevad tööle. Kes veel ei tea, see kompa võib olla täitsa sinu enda oma. Jätkuvalt. Me teeme seda kõik ainult puhtalt teie pärast. Suuremaks, laiemaks, madalamaks, paremaks. Ja. augustvest.ee, 15 € pilet. Võtke ligi. Näeme siis järgmises videos. Kohtumiseni.